Paese nostro, che fatica per far sta sauta appesa, s'affanna il respiro e scoppa un bietto il cuore. Gente addostate, perché le finestre stanno inserrate, stovico abbandonato. Là ci stea la casa mia, dice chi sta lontano, sconsolato guarda una fotografia. Di picciuni passeano dentro a naviarella, spizzoleano vacchi da vrive carute. La campana c'ama le vecce al rosario, chiano s'agliano li rari pe prea la maronna. E no a sta macca, pe coperta neve sciota, no piezzo de monte pe cappieglio. Nammorati pe sempre de sto cielo chiaro, de che staria queta, de te paese nostro. La campana c'ama le vecce al rosario, chiano s'agliano li rari pe prea la maronna.